Selam gençler, yepyeni bir videosuyla karşınızdayım. Bugün sizler birlikte Tesma gibi Fenerbahçe çekimimize devam edeceğiz gençler. Uzun zamandan sonra yaptığım seninle daha beraberiz. Evet, görmüş olduğunuz üzere Koulibaly geriye sokuyor çünkü hata yapıyor çok. O yüzden de Koulibaly'nin hiç memnun değilim. Onun yerine Militao'yu soktum oyuna. Takımının vazgeçimizi oynatacak mı bilmiyorum abi. Sonra Sarı'nın yerine bildiğimi oynasın. Ronaldo Hazard değişikliği yapacağım abi. Hazard çık abi. Ronaldo gir. Daha sonra raket için oynatmaya düşüyor şu deposun hiç. Tamam, sonrasında abi Felix'i oynatacağım. Benim yerine benim çok güzel oynadı. Werner oynatacağım. Werner Suarez yerine. Roberto oynatacağım abicim. Vazgeçilmezimiz. Matuidi ile Nainggolan başlayacağım abi. Nainggolan gel abicim, tamam mı? Nainggolan oynasın. Bu arada gençler yeni bir Alexis gelecek gençler. Anadolu takımdan Alexis gelecek. Hemen bir zaman ilan diye sonraki maça gittiğinde gençler kulüp güreşe maçımız var. Formamız nasıl güzel. Formamız nasıl güzel. Neyse. Başlamışı değil be. Maçımıza geçelim. Bu maç Cenkler dönerse gerçekten seri kriz geçeceğim ya abi. Cidden seri kriz geçeceğim abi. Hadi bakalım, maç başlıyor. Zaten video maçı kafa yedi. 2-1-0 kazandı Göztepe'ye karşı. Hadi bakalım. Hadi bundan sonra bir düşünde oynamayacağım ya. Böyle bir saçmalık olamaz. Nainggolan aldı. Nainggolan. Ver pası Robertson'da. Robertson. Matuidi. Kaçan Cristiano'yu gördü. Ne yaptın oğlum ya? İndir Rakitic. Ver pasını. Ronaldo bunu. Ronaldo! Hayır ya. İlk dostluğunda kaçırılmaz Ronaldo. Hadi oğlum ya. Hadi oğlum bak. Bu sefer de gireceğim hadi. Koş. Militao gidiyor. Militao al topu. Alamadı lan. Direkten dinlemem. Ay dinlemem abi. Robertson. Şimdi ver pasını Cristiano Ronaldo. Kaçar şimdi Gareth'e doğru. Gareth Bale. Gareth Bale. Gareth Bale. Ronaldo ve gol. Cristiano oynuyor. İşte bu. Sığ yapıyor Cristiano Ronaldo. Ve sonra sığ yapamamışlar. Çok saçma. Ama Bale çok güzel verdi pasını. Kapkayı kurtardı. Ronaldo vurdu. Besmeleyiz. Hadi oğlum bak. Bu sefer almam lazım. Hadi. Nainggolan verdi. Kafayı ince Militao. Çok güzelsin. Hayır. Geri zekalı. Hayır ya. Militao sen ne yapıyorsun? Adamsın kurtu. Yürü Robertson. Robertson sakin. Şimdi ben pasına zaten yorulmuş an. Ne ya? Ne ara yoruldun ya? Aman! Ya ne yapıyorsun, şut çekiyorsunuz mallar? Abi ya. Yine de ne koyuyor peki şeyden yine yapıyor ya. Hadi Azat. Azat yanına lan. Nazar kim ya? Şimdi kafa indirecek. İndir. Yok kurtulan süpersin abi. Ver pasını. Ya senin ananın. Abi böyle saçmalık yok ya. Nasıl satayım? Böyle saçmalık mı var ya? Vallahi yemedim. Dur. Yanlış bastım mı? Yok. Çok güzel. Şimdi göremeyen geri zekalı mı oldu abi? Bedel'in al topu. Bedel'in koçum benim, helal olsun. Bedel'in süpersin. Gareth'e doğru, Gareth Bale Ronaldo'yu gördü. Ronaldo verdi pasını. Hazard'a doğru. Hayır ya, Kacan çoktan bile geçti ya. Lanet olsun. Hayır ya. İndir kafayı Militao. Ya yeter artık, Allah sizi kahretmesin, koşun lan. Haydi oğlum bak, alın topu. Mükemmelsiniz abi. Alın Militao. Şimdi Matuidi, Rakitic, biz bir şey yapın abi. Çok güzel. Yürü Nainggolan. Aldık Ronaldo'yu doğru. Ronaldo gidiyor. Ronaldo. Lan! Hayır! Abi ya, ben yön tuşuna bastım, pas vermedi. Ya yeter artık, yeni bir şut etmedim, yanlış bastım. Ya. Haydi oğlum bak, Robertson sen süper bir oyuncusun. İnanılmazsın abi. Koş Eden Hazard'a doğru. Hazard. Ver pasını. Ronaldo offside. Allah belanızı vermiş. İlk kere bir tane satayım. 1-0 öndeyiz ama gerçekten 5 tane şut çektim. Hiçbir gol yok ya. Lanet olsun sen gibi oyuna. Hadi. Hadi oğlum Mark lütfen. Cristiano Ronaldo ile başladık hadi. Oha. Nainggolan helal olsun Nainggolan. Verdi. Ronaldo geçemedi. Ronaldo niye geçmiyor oğlum? Cristiano Ronaldo. Alamadı Matuidi Allah senin belanı vermesin. Koşsana abi. İndir abi Robertson indir abi topu. Robertson al topu helal. Ama
Tamam Robertson sakın sakin yapmayın. Sakin olun. Heyecanlanmayın çok güzel. Hadi Ronaldo. Ben de heyecanlanıyorum yapmayın şunu ben sakin olmak istiyorum. Hadi oğlum bak. Mükemmel bir şekilde alabiliriz hadi. Militao gidiyor. Militao hadi al topu Bale'lim. Aldık topu. Şimdi Militao. Kaçan şimdi Bale gördü. Gareth Bale gidiyor. At bunu Bale. Ya abi yeter artık. Ver pasını şimdi. Matuidi ver pasını Ronaldo'ya doğru. Cristiano Ronaldo. Abi kaçamıyor ki nasıl satayım ya. Bu nedir? Lanet olsun gibi Ronaldo'ya ya. Ver. Ronaldo. Kaçtı. Vurduk. Ya kalecinin Allah belasını vermesin. Koş Robertson. Robertson dur sen. Ya. Rakitic vuramadı. Yapmayın abicim ya. Rakitic onunla kopayım. Buna nasıl vuramazsın abi? Yeter artık ya. Hadi Militao ne olursun abi. Ver pasını. Hadi oğlum bak. Hazard sen yetişirsin abi. Yetişirsin ya. Hadi oğlum Rakitic be. Rakitic sen mal mısın? Sen geri zekalı mısın abi? Van Dijk al topu. Van Dijk yapma Van Dijk. Van Dijk yapma Allah'ın cezası. Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Hayır. Ulan. Ananı satayım. Ne yapıyorsun oğlum? Alsana oğlum. Al lan. Aha. Bale. Hayır. Hayır. Kafayı yiyeceğim. Gareth Bale'sin sen. Abi nasıl kaçırsın? Abi çıldıracağım ya. O kadar pozisyon kaçıyorsun benim. Mal mısın sen ya? Koş lan Robertson. Yürü lan. Eden Hazard. Ver pasını şimdi. Ronaldo'ya doğru. Ronaldo. Verdi pasını Bale. Bitirdi içine Gareth Bale. 2-0 öne geçiyoruz. 2-0 oldu. Güzel pas. Hazard. Ver pasını Ronaldo'ya gördü. Ronaldo verdi. Gareth Bale bu oyun bizim çok fena çatılacak 2-0 oldu. Hadi beyler. 3 olsun. 3 olsun ya da yeter kadar. Hadi oğlum bak. Hazard. Hadi Hazard. Ver pasını Ronaldo'ya doğru. Ronaldo geldi. Bale. Hayır. Nasıl kaçar? Hayır. Gareth Bale. Hayır ya abi Gareth Bale ya. Ulan kurtarsana bari. İndir abi ne olursunuz ya. Ulan beni o kadar kaçırma durmasın. Ya. Abi yapmayın şunu ya. Ben pasını Matuidi. Allah senin belanı verecek o Matuidi. Koş lan. Hadi. Bitir. Yes be bitti. Bitti ya. Lanet olsun senin sana Gareth Bale. Bir de oynatırsam abi orası çocuğun önüne gideyim ya. Şuna bak abi Gareth Bale gol kaçırma pozisyonuna nasıldır? Böyle şey olmaz ya. Neyse ben bütün maçları atlayacağım abi. Bu ne ya? Bir maç atlayacağım abi. 2-0 kazanmışız. Güzel. Antalya Spor kupa maçı. Şampiyona gitmek istiyorum abi. Maçı atlayacağım abicim ya. Vallahi maçı atlayacağım ya. Kopenhag maçımız var. 5-2 yenmişiz çok güzel abi. Takım gerçekten motivasyonu çok düşmese daha iyi olacak abi. Rakibimiz Kopenhag. Kopenhag'da ilk 10'a çıkmak istiyorum abi. Hadi beyler ya. Evet gençler. Peri'yle öyle başlayacağım. Gareth Bale biraz yorulmuş. Dinlensin. Neredesin bizim? Peri'yle lan. Allah kahretsin senin oyun ya. Peri'yle gel lan buraya. Kondisyon düşük olsa da oynayacaksın. Suarez oynayacak. Söyüncü oynasın. Söyüncüyü de Çağlar'la başlamak istiyorum ya. Çağlar şey abi. Leroy Sané yedekler dur abi. Gareth Bale dinle abicim sen bu maç kötüsün. Asensio yedek orta sahada oynayacak. Tamam. Şunu 84 al. Tamam abicim raket hiç oynamayacağım. Benden kondisyon düşük. Benim Demir aldı. Başlayacağım oyuna. Hadi. Beni Demir aldı çalan sözcü. 2 taraf forvetim oynayacak. Abi bu ne ya arkadaş? Maçta o şu deyip maçımıza geçiyoruz. Şampiyonlar Ligi'nin 3. maçı. Bizim de son maçımızda rakibimiz Kopenhag. Stamız ağzına kadar bir mükemmel bir atmosfer var. Sevgili gençler. Neyse abi maçı cidden çok golün maç olsun ya. Abi bu hiçbir şey olamaz ha.
Ronaldo'm var, Bale'im var, Suarez'im var, Asensio'm var. Hala çok gol atamıyoruz anasını. Böyle bir saçmalık yok. Hadi. En azından bir 6 gol yapmak istiyoruz. Hadi bakalım. Pogba verdi pasını. Pereira'ya doğru. Pereira gidiyor. Pereira yetişebilse yetişti. Pereira yetişti. Pereira verdi pasını. Ronaldo'ya doğru. Hayır. Gerizekalı. Gerizekalısın sen ya. Abi bu ne? Benim çok güzel, ben sana orada gerek mi kaçıracaksın salak? Şuna bak abi ya. Böyle bir saçmalık yok abi. Kovac bizim Ronaldo gol makinesi çıktı. Yani gitti çamaşır makinesi çıktı ya. Böyle lanet olsun. Ver. Ver şimdi Suarez'e doğru. Luis Suarez. Suarez. Kaçan adam var mı ya? Abi Pereira. Pogba mıydı bu adamın adı ya? Cidden Allah sizin belanızı vermesin. Ronaldo. Yemin ediyorum çamaşır makinesi. Yemin ediyorum Ronaldo çamaşır makinesi ya. Çamaşırını topluyor, atıyor makineye. Böyle saçmalık var ya. Aha! Pogba! Hayır ya. Haydi oğlum bak. Şu maçı almamız lazım. Ronaldo ver pası şimdi. Asensio geç. Çok güzel abi. Bellerin verdi. Pogba! Ya hayır ya. Pogba nasıl kaçarsın? Pogba! Pogba sen geri zekalı mısın? Adam gibi oyna lan. Adam gibi oyna. Hadi Suarez. Hay Allah belanı versin. Geri zekalı ya. Of. Böyle cenabet çıkamam abi. Çağlar'ın şeyim var. Beni Demiral'ım var ya. Koş. Pogba. Çağlar. Biz biraz yapın abi. Nainggolan süpersin. Ver pasını. Hayır. Yap defans. Defans ne yapıyorsunuz? Hadi oğlum ya. Ulan 5 gol atacaktım, gittiğim iyi oldu. Hadi lan gol atmamız lazım. Kurtar. Hadi oğlum bak. Lütfen ya hadi. İndir Luis Suarez. Kapıyı indir abi. Asensio. Şimdi gol Suarez'e. Suarez gidiyor. Luis Suarez geçti Suarez. Birini geçti. Çamını geçti. Luis Suarez atmaya devam ediyor. Bir süreliyiz abi. Suarez. Helal olsun be. Ronaldo çamaşır makinesi. Suarez gol makinesi. Verdi. Çalım attı. Luis Suarez. 1-0 oldu. Ya Ronaldo sen çıkar mısın abi? Lütfen çıkar mısın abi? Ronaldo emin ediyorum ne yaptı? Cidden nefret ettim benden Ronaldo. Vallahi yemin ediyorum cidden senden nefret ediyorum artık ya. Şu pas hatası yüzünden senden nefret... Gol atamaması yüzünden senden nefret ediyorum ya artık ya. Koş lan. Hadi Suarez. Verdi pasını. Pereira! 2-0 oldu. Pereira. O mükemmel paslaştı. Suarez'den pas verdi. Pereira attı 2 oldu. Hadi beyler ya. Orucu değiştirmeyeceğim lan manyak. Hadi oğlum bak bu sefer 3 olsun hadi. Suarez'e gördü. Suarez gidiyor. Suarez atar mısın lan? Suarez! 3 oldu. Suarez be. Adamı bilirsin. Suarez 3 oldu. Mükemmel pas hatası. Onu mükemmel gördü. Suarez'i gördü. Luis Suarez vurdu, yapıştırdı. 3-0 oldu. Hadi oğlum be. Asensio. Robertson. Alt topu şimdi. Ben de Hazard'a doğru. Hazard şimdi ben gördüm Suarez'e doğru. Suarez verdi pasını. Pereira 4 oldu. Mükemmel bir gol. Suarez. Pereira ikilisi. Güzel pas Suarez'e doğru. Luis Suarez verdi pasını. Pereira attı. 4-0 oldu. Eden Hazard. 5 gol dedim. Adamları atacağım mı acaba? Hazard verdi pasını. Pereira 5. Adamın kendisi 3. gol attı be. Helal olsun Pereira. Onun mükemmel pas. Hazard verdi pasını. Hazard gene verdi. Pereira vurdu. 5-0 oldu. 6 oldu Suarez. Abi 80 gol oldu. İnşallah gol çekmişimdir. Çünkü geç çekmemiş sende. Bilmiyorum abi. Çekmek de istemiyorum zaten abi. Hazard.
Nainggolan alırsın topu. Nainggolan alarsın Suarez'den. İntikamını aldı böylece be. Hadi Çağlar. Nainggolan uzattı topu Pereiro'ya doğru. Pereiro gidiyor. Pereiro. Verdi pasını Suarez'e doğru. Suarez. Öldü Ajdap Suarez. Öldü. 6-0 alıyoruz galiba. İşte bu. 6-0 çok güzel skor abi. Çok hayvani bir skor. 6-0 kazanıyoruz gençler. Suarez'de Pereiro attı. 3 tane Suarez. İnşallah ben kamerayı çekmişim herhalde gençler. 10 tane şutumuz var. Maça adamlarına ilk bakıyoruz. Pereiro'ya Suarez olacak. Suarez 9.0 almış. Ama Pereiro niye 9-8.0 almış? Anlamıyorum ki ben ya. Neyse abi. 8.0 alan Pereiro oldu. Suarez'de 9.0 aldı. 6-0 kazanıyoruz gençler. Ve Dortmund'un intikamını alacağız ama 2-0 intikamını alacağız. Ronaldo'yu oynatmayacağım. Neden? Çünkü Başakşehir maçımız var. Önemli maç. Onu oynatırız. Sonra Şampiyonlar Ligi maçını oynarız belki. Bilmiyorum abicim. Gençler bir dahaki bölümde Başakşehir ve Kopenhag maçlarını oynayacağız. Kasımpaşa'yı da oynatabilirim. Bilmiyorum abi. O sıkıntı değil. Gençler izlediğiniz teşekkür ederim. Daha fazla PES oynatıp maçı istiyorsanız aşağıda ben ve gençler hemen de oyun planı diyoruz gençler ve Suarez Hazard'la oynayacağım abi. Hazard gerçekten çok performans sergiledi ama olsun. Pereiro oynatmayı düşünüyorum abi. Pereiro gerçekten hayvani gezili gol attı. Neyse abi böyle kalsın. İkinci kaldığını kurmayı düşünüyorum gençler. Neyse gençler izlediğiniz teşekkür ederim. Kendinize bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.